See you 2 years. Lift up Christ. Tell the world. Tell the world. Lift up Christ. Nganomazi ngiyazibulisela kuyibandla likaThixo ngelihle igama laYesu Kristu buyayo. Amen. Amen. Ukuyivula inkonzo yethu sizawuphakama sityhile unumber 33 siphakame naye. Bad quality. Okay. Ngelixesha bawo singenile bawo phansi komnquba wakho obizwa ngegama lakho Somandla Oyingcwele for the sole purpose mdabezwe nomhlaba obabawo sizomamela ilizwi lakho ukwenzela bawo xa bawo besithe bawo saqhawukana ubudlelwane bethu nawe ke Somandla Oyingcwele ngelixesha bawo usikhumbuze ke Somandla sikwazi usondela ngakumbi nangakumbi kuwe
Khokhela ke somanto engcwele abasezindleleni bawo ezigodukayo abasezindleleni bawo ezizapha enkonzweni ke somanto engcwele nabantu bawo jikelele ke mdalo wezulu nomhlaba. Yenza ke somanto engcwele abangakwaziyo uliva kule ndawo ilizwi lakho balive ke somanto engcwele belithethwa bawo kwindawo abakuzo ngexesha lodwa xa sawumamela ke somanto engcwele ilizwi lakho zolisa bawo inqwithele esengqondweni zethu. Umoya wakho engcwele mawuzinze phakathi kweenhliziyo zethu ke somanto engcwele ukwenzela xa silive ilizwi lakho sibe ready bawo uliputha into action. Siyakuthandaza ke bawo sikholwa uba uzawusenzela kuba sicela ngayo Yesu Kristu obuyayo. Amen. Xa sizawuphakamisa umshumayeli wethu, just a reminder that week of prayer yolutsha, and a theme this year at Communion in Action. On Sunday, xa ibiqala sivile kuMark chapter 1 verse 16 xa uYesu ebebiza abafundi bakhe ukuze bazokwenza umsebenzi wakhe ebabizela kuye, and then safunda ngegospel uba kubalulekile uba sizifunde zonke ezi accounts so that sizo-understanda uba kwenzeke ntoni kanye ukuze aba bafundi bephela bemlandela ubani uYesu Kristu. And umbuzo ubupha kulaa vesi ngentshumayelo yangecawe ubusithi abantu bathi ndingubani, baphendula abafundi. uYesu kodwa waphinda wawuredirect umbuzo wathi nina ke nithi ndingubani. So the question ebesiphume nayo for us to answer it for ourselves was that uba xa abantu besibuza okanye thina xa uThixo esibuza sithi yena uThixo ungubani, and that answer sizayifumana ngophefumlelo ngomoya oyingcwele. Izolo bekuthethwa ngeprayer in action and besiphakwa kuMark chapter 1 verse 35 apho uYesu ebezi-isolatile so that ayothandaza. Ekuthandazeni kwakhe uYesu, we learned that that is how he kept a connection with uThixo, and that is where he got the authority yoba even the demons bezisithi xa zimbona zimthobele. And besifunda we got to understand that uba nathi we need to remain in prayer, and umthandazo uzawusinika amandla uba sihambise ivangeli kabani kaThixo. And because itheme yethu yale veki yonke it speaks about communion in action, so yonke into it's a community that is united in action, and the action is united ngayo is preaching the gospel of God. So week of prayer yethu ihamba along those lines. So xa sizawuphakamisa isithetho sethu sanamhlanje sizawuphakama ngo-number 65, but ucele specifically la tune, andingomntu okwazi uyicula, but lena ingeyiyo le yayinormal engeyiyo le iceliweyo. So ikhona la tune nami ndiyayazi uba bendikwazi uyicula ngengiyifaki ikhi, but unfortunately andikwazi uyicula. Okay, hayi masenze Ndingayihlabela bazawuyazi xa masiphakame nayo.
nice to be here. Mandinibulise nonke nguYesu kuyayo. Amen. Sawucela sithabathe iBhayibheli zethu sityhile kuLuka 7. Luka chapter 7. Sawuqala ufunda phaya ku verse 36. Luka 7 verse 36. Nangixolela kanti ndizukwazi ukungena kwetheme yanamhlanje. Ndizawubetha kule ndawo ndizawubetha kuyo namhlanje. Ya kule ndawo inkosi apha endikhomba khona. Ifunde ngolu hlobo. A Pharisee invited Jesus to have dinner with him, and Jesus went to his house and sat down to eat. In that town was a woman who lived a sinful life. She heard that Jesus was eating in the Pharisee's house, so she brought an alabaster jar full of perfume and stood behind Jesus by his feet, crying and wetting his feet with her tears. Then she dried his feet with her hair, kissed them, and poured the perfume on them. Verse 39. When the Pharisee saw this, he said to himself, if this man really were a prophet, he would know who this woman is, who is touching him. Masivalela amehlo. Bawethu ingcwele uhlale ekhaya ezulwini enkosi baba. Siyabulela Thixo ukuba sibe lapha sonke. Nali lizwi lakho mesulungileyo esizawuthethela phezulu kwalo mesulungileyo. Ngicela uncipha mna ukuze wena mesulungileyo ibe nguwe oqala. Gcina ke mesulungileyo benathi ngoYesu obuyayo. Amen. So into esiyibonayo apha ku-invitwa uYesu, we-invitwa nguSimon. uSimon ongumFarisi. Ndiyayithanda iBhayibhile indlela ibeka ngayo elibali iya-emphasize ukuba lo mntu lona invite uYesu ngumFarisi, and siyabazi abaFarisi indlela ebebecinga ngayo nendlela ebebejaja ngayo abantu. So from the word go iyasixelela. In fact even kwakwisihloko sayo kwebe ndifunda kuyiversion emsebenzini ithi Jesus anointed by a sinful woman, but luckily because andiyange endlini xa ndifumana le Bhayibhile ndithe ndisobona yona ndaqonda mandithathe le version yandinika kanye lento ifuna siyive okanye uThixo afuna siyive. Ithi yona isihloko sayo apha, Jesus at the home of Simon the Pharisee. Loo nto iyasixelela into yokuba umongo wale ncwadi okanye wale chapter uleli ndawoni na. So uYesu is invited by lo mFarisi onguSimon. Ukufika kwakhe uYesu ungene wayohlala phansi etafuleni. Ekuhlaleni kwakhe phansi kuthiwa bekukho monikazi uthile. Ithi xa imdescribe neBhayibhile le ntombazana ithi it was a sinful woman. Ibingumoni owaziwayo kuloo tawo leyo. Then uyangena le ntombazana. Ukungena kwakhe in fact uve ukuba uYesu khona phaya endlini yomFarisi. Waya phaya
eyongena phaya, and sayikhumbula into yokuba abaFarisi yayingabona abantu babejaja kakhulu bona nababhali, and i-intentions zika Simon zoku invite uYesu ziyabonakala into yokuba ibingezo intentions good, but sawungena kuyo esibasisihla nayo, because if ngelixesha ambonayo ukuba ngelixesha ambonayo ungena kwakhe lentombazana endlini yakhe njengomFarisi ochaseneyo nabantu abangaboni ngeye wamjikisa immediately asobona kukho Yesu, but i-intentions zakhe zoku invite uYesu iyasixelela into yokuba ibingezo intentions zigood. So ungena kwakhe lentombazana njengoba isithi iBhayibhile ungene wame emveni kwaYesu, then walila, ukulila kwakhe inyembezi zakhe zawela ezinyaweni zikaYesu. Ekuweleni kwazo inyaweni zikaYesu wazisula ngenwele zakhe, emveni koko waziqaba iperfume inyawo zikaYesu, watsho wazithini waziphuza wazanga. But ke ngoku uSimon into eyenzekayo is having a conversation with himself ngaphakathi engakhange wathetha wavuka muntu. Kulo conversation yakhe uthi if lo unguYesu Kristu okanye le ndoda ibingumprofeti wokwenene, ibimazi lo muntu ibambayo ukuba ngumono ongakanani na. Ndifuna nje uyifunda kahle so that ndingayinantsiki ndingayithethi ngendlela. Ithi if this man were a prophet, he would know who is touching him and what kind of a woman she is. So ubebeyazi uba yile nguprofeti ngokwenene bezawuyazi bangubani umbambayo. The fact that iBhayibhile ithi xa imdescribe lo sisi lona, by the way ngumelo, the fact that ithi xa imdescribe ithi is the sinful woman isinika into ecacileyo into yokuba iyahambelana nale judgment ibisiza nomFarisi, because umFarisi if ebene intentions ezigood ngoYesu njengendwendwe lakhe ali-invite endlini yakhe, bekuzawuthi xa kungena umoni endlini yakhe, in fact ebezawuthi xa ingena laa moni ehleli yedwa umFarisi ndiqinisekile bengazukwamkeleka endlini yakhe. But i-intentions zomFarisi, he knew that into yokuba uYesu will do something ngokungena kwalo mFarisi, and he was setting uYesu for i-failure ngeli xesha enza le nto, and wamyeka wangena. So uthi ke ngoku uYesu yiva le conversation anayo uSimon naye ngaphakathi enhliziyweni, uthi uYesu xa ethetha kuye uthi uyamphendula pho futhi Simon, ndinento ndifuna ukuxela yona. Uthi uSimon xa ephendula athi tell me teacher. Iyakuxelela into yokuba uSimon is a hypocrite, because indlela aphendula ngayo akaphenduli njengomuntu ogqiba uthetha le nto enhliziyweni yakhe. Uthi xa ephendula uphendula njengomuntu onembeko, ndixelele mfundisi yintoni ufuna undixelela yona, uyabo? Not telling abantu into yokuba le nto ndigqibo icinga ngoThixo okanye ngoYesu irongo kanje, bendingenokwazi ukuba umuntu ebendibonile ndimphendule ngolu hlobo xa ithi ufuna undixelela into. So amaxesha amaninzi siye sicinga uba thina xa sona ngezono ngezenzo esizenzayo, and at some point abantu sibajaja ngezono esibona bezenza, singazicingi thina izono esizenzayo ngokucinga, because sawujajelwa nezono esizenzayo ngokucinga, not just izono esitheni esizenzileyo. We are in a better position to judge thina, because at this moment isono somnye umuntu ebesikade sifihlakele sitheni sivelile sona, but ezethu izono esizenzayo azikaveli. In fact nezinkulu esizicingayo ngaphakathi azikaveli. Umuntu akagcilishane izizizolo uye wandithukumisa xa esithi
ndiye ndayicinga umkhonzi kaThixo ngeli xesha ndipreparisayo into yokuba ngeli xesha uthi intshumayelo xa uzawushumayela mayiqala ichukumise wena ngaphakathi before uyizise ebantwini. Loo nto iye yanceda into yokuba ndithi xa ndipreparisha ndipreparishe ngcono ndiyazi into yokuba nam ngaphakathi indisebenzile ithetha nam le ntshumayelo. So kwezi ngcinga zakhe ke uthe uYesu asomxelela, uYesu ke ngokumenzela umzekelo into yokuba kukho abantu ababini abatyala umntu imali. Omnye umtyala idanari eziyi-50, omnye umtyala idanari eziyi-500, but aba bantu abanayo imali yombhatala lo mntu. Engabikhoni kwemali ke ngoku lo mntu uyabaxolela bobabini aba bantu. Ekubaxoleleni kwakhe aba bantu aba uyabuza ke ngoku uYesu into yokuba ngomphi oyena unombulela kakhulu lo mntu kwaba bantu bobabini. Athi yena ngulo uxolelwe imali eninzi, ityala elininzi. So uYesu uthi ke ngoku xa ethetha ke ngoku athi uphendule kakuhle nyhani, izawuba njalo. So uYesu uzama umnika ke ngoku into yokuba njembe jaja lo mntu le ntombazana ngokwezono ezenzileyo, abe yena nezono zakhe ezincinci azenzileyo, akanalo uthando olukhulu because akaxolelwanga enough yena ngokutsho kwakhe. Uthi ke ngoku phaa kunantsika kuverse 44 uthi kuye uYesu xa ethetha naye, uyayibona uyambona lo mfazi, I came into your house, you did not give me any water for my feet. Athi but yena undesule ngeenyembezi zakhe. Ekundesuleni kwakhe ngeenyembezi zakhe, in fact ekundihlambeni ngeenyembezi zakhe wandesula ngeenwele zakhe. Athi wena you did not give me a kiss ukungena kwami, but yena wenzeni? Uye wazihaka iinyawo zam, wazithini? Waziphuza, wandiqaba namafutha. Eyona nto uYesu azama uyiveza, uveza into yokuba kwizono esinazo, as much as basingabantu abajajayo, kwizono esinazo abona bantu sibajaja ngokuba banezono ezinzima nezinkulu ezisithi ngamanyundululu thina, bathi bona xa belangazelela ukuxolelwa nguYesu Kristu bengayazi noba bangenza ntoni na, bayaxaka uba mabenze ntoni na, but loo nto bakwazileyo uyenza bayenza ngokupheleleyo. But thina sinezono ezincinci, sifana noSimoni lo uthi ngoku kungena indwendwe endlini yakho. Xa kungena indwendwe endlini yam, ndikhumbula ukuqala kwamuya kwamdala uPoyoyo, uMax wanditsalela nesitulo wandibonisa tshabu uzawuhlala apha, ebonisa uba i-welcoming endinayo endlini yam njengendwendwe endizizisileyo. But uYesu uthe ufika kwakhe iyayichaza nje iBhayibhile into yoba uyozihlalela etafileni uYesu Kristu. Akho nto ayiofarishiweyo kweli khaya into yoba makathini, mayibonakalise uba lindwendwe. Uyayibona loo nto leyo? And on top of that, unantsika uSimoni uthi xa enantsika xa ecinga ngaphakathi uziqonda uba ubonakalisa indelelo kuYesu. Uthi if, uyabona na, if ubonakalisa into yoba jonga andikuthembanga wena, awuyiyo le nto uzibiza ngayo wena. Xa isithi if loo ndoda lena ibiprofethi lizibiza ngayo, loo nto ichaza indelelo already. Okwesibini, okwesithathu, uYesu ukungena kwakhe kule ndlu ngokungabonakaliswa imbeko yakhe, bekumele uba uthe mna xa kungena, siyayazi mos sike sahlala apho kwindawo ubona uba sinomakhelwane abangakwaziyo nje uzibamba naxa kundwendwe, umntu avela ngene nje noba unendwendwe. So uyuthi xa kungena umakhelwane wakho uqonda uba ndinendwendwe lo, andizukwazi uzincokola ezindaba ndidlaba ezi-entertainer zakhe lo, so ngcono ndimkhawulele okanye ndicela unkosikazi amkhawulele eseza phaa akwazi umxelela into yoba jonga ubani uzuphinde ubuye, uyabo, sisenendwendwe. Kungena
lo into yokuba ngumoni owaziwayo, and in fact yena utsho uthi ngumoni. Kungena yena instead of uba aprotecte indwendwe lakhe ekubeni uba malidibane nalo mntu waziwayo ngamanyundululu amaziyo naye, uyamyeka uba makangene. Isiyasixelela loo nto le intention zakhe was not good about uYesu Kristu. So uYesu adressa loo nto ke ngokunantsika kuSimon into yokuba ukungena kwam endlini yakho khange undibonakalise into yokuba undikhathalele kangakanani na njengendwendwe kwakho. So lo mfazi yena ubonakalisile uthando, wenze izinto ebekumele uba zenziwa nguwe wena mninimzi. Amaxesha amaninzi we invite uYesu Kristu ezindlini zethu, we invite uThixo ezinhliziyweni zethu, sithi singamaKristu. And ndifuna uyithetha le nto kuba ndiyazi uba ndithetha nolutsha. Xa ndisithi nolutsha I include myself because nam ndisengumzali osemncinci. We invite Jesus ezindlini zethu ukuba makabe ipati yempilo zethu. And invite kwethu uYesu Kristu ibe sithi abantu ngoku sikhulisa abantwana bethu aba-embarrassa uYesu Kristu in front of abantwana bethu. Siyibona kuloo nto leba siyakwazi uku-embarrassa uYesu Kristu in front of abantwana bethu xa sixabana as couples ezindlini, silibale ngoba sasi-invite uYesu Kristu izinto esizibizayo. Okwesibini, xa kufuneke silungiselele isabatha betho 8 bethu kumnyama no-taxi sithi silungiselele isabatha efikileyo, sibhizi siya-ayina, besine 6 days yolungisa zonke izinto besifuna uzenza esizinikwe nguThixo, but sibhizi ngeeyure zakhe. Only 24 hours asinike yona uba masibe sikwazi uobserve isabatha. That's indlela esikwazi udelela ngayo uYesu Kristu in front of our families. Kubantwana esithi nokuba bayalala mabalale bekuKristu, zizinto esibafundisa zona into yokuba mabahlale bekufutshane namadinga kaKristu, but yet siyam-embarrassa uYesu Kristu in front of abantwana bethu. So ezo zinto ezo ke zizinto ezenziwa ile ndoda lena inguSimoni. uSimoni lo ngutata kanantsika kaJudas. uSimoni embarrassa unantsika uYesu Kristu phambi kwefamily yakhe, uembarrassa zizinto ezithe xa ekuhambeni kwethuba uJudas wabonakala into yokuba uYesu ebengaxatyiswanga kokwabo. That is why ekwazile umthengisa, because ebengaxatyiswanga ngutatakhe and wazoyenza phambi kwakhe. So engqondweni yakhe ke ngoku umntana okhuliswa ngumzali ongamxabisanga unantsika uThixo, naye lo mntana akazumxabisa uThixo. So zizinto ke ekumele sizilumkele nathi njengoba sizaba ngabazali. If siyamamkela uThixo okanye siyamamkela uYesu, masimamkele ngenhliziyo yethu yonke. Whatever decision esizenzayo, even sisemsebenzini, even sesisezivenkileni, so separking, so driver ibonakala idriving yakho yomKristu udrive endleleni. So masibe ngamaKristu kwindawo esikuzo. uYesu obona apha kuthi nje ngonumber 146 kanene lo umakadumi unantsika phila ngaphakathi kum. uYesu aphila apha ngaphakathi kuthi, sibe sisipili thina. That is why abanye abantwana bathi xa bedlala, bezidlalela iPoppy Haze. By the way, kule nto yePoppy Haze, abantwana, if usicinga abantwana bazibona into esizenzayo, you must think again. And abantwana bazibona bazenza into esizenzayo ezizirong. Abantwana bayamamela, bayazijonga, bafunde into esizenzayo into yokuba hey ayikho right le lona undifundisa le ngumfarasi. In fact singamafarasi thina, because undixela leni into yoba sike sane discussion lapha enkonzweni yokuba sithi abantwana mabakhe bathethe ezi zinto zibatyayo.
sethuke sonke mina in fact ngizawuthethela mina ngethukile mina xa besithi abantwana abazali bathetha lento ugqiba kwabo benzele into but masingathengi ngesabatha kodwa umuntu ukuthuma wena ngesabatha athambothenga singabafarasi asehlukanga kubafarasi thina izinto esizenzayo so abantwana ndikulanda into yoba abantwana bayafunda kwizinto esizenzayo sibabona apha abantwana babazipika apha msinye into esizenzayo sibabona kwipopisi bayazela bakhumama notata kwipopisi bayibone apha kuthi bayazifunda ezi sicinga bazimbi abazifundi bazibambile umzalo lobulumko uthi xa izawuxabana nespouse sakhe babheke ekamereni balwe bobabini pha bengaboni abantwana bangayiboni ngoba konke kwaliwa apha ekhaya but imisindo yethu sometimes asikwazi yasiprevent into yokuba masihambe sokhangela iprivacy sizibhaqa sesisilwa phambi kwabantwana so ile nto eyenzekayo ke ngoku kwikhaya likaJudas uYesu usekaJudas embarrasses uYesu in front of abantwana bejongile and yet uJudas akanga hesitate xa inikwe imali ukuba makathengise uYesu in fact uJudas had every right yokuba makasindiswe ebenako konke into yoba makakwazi usindisa uJudas ebehamba noYesu Kristu yeke into bi-intentions zakhe kwasekuqaleni ibikukuba ebenyolukele imali because even kwauba ngumgcini imali waze inyulele leso sikhundla eso but uJudas izinto imimangaliso uYesu ayenzileyo phambi kwakhe uYesu uhamba phezu kwamanzi uJudas ekhona uYesu utyisa inginginye yabantu 5,000 yabantu phambi koJudas uYesu zolisa uqhwithelo phambi koJudas yonke le mimangaliso yenziwa phambi koJudas ujika amanzi abe yiwayini uYesu phambi koJudas that is demonstration yokuba ubungangamshe bukaThixo abungangathi kulo mhlaba lo and yet uJudas kwenzeka ntoni kuye wafa engakhange abubone engakhange asindiswe uJudas had everything yokuba makasindiswe right in front of him zizinto ezizakwenzeka kuthi ke because iBhayibhile tells us what uzakwenzeka ntoni iyasixelela from the beginning into bisono saqala njani iyasixelela uyothi ugqibeleni isengo sawuphela njani iyasixelela uYesu Kristu uze njani wafa uYesu Kristu wasidemonstrate uYesu Kristu into yoba jonga ekufeni kwawo komuntu lukhona uvuko wavuka uYesu Kristu wahamba ezulwini wasidemonstratela yonke lento izakwenzeka uYesu Kristu xa ebuya yena okwesibini into yokuba uzawubuya ehle ngamafu uYesu Kristu azothini azosithatha the only thing emasiyenze thina masifane naye sithi noba siyafa sife sikufutshane namadinga akhe so that whatever yenzekayo xa likhala ixilongo sibalelwe nanini nathi siwakhaba amangcwaba but intoni ezawusehlula ngoku into yokuba sithi sibonisiwe zonke izinto ezizawukwenzeka iBhayibhile iyasixelela from Genesis to Revelation into yokuba kuza kwenzeka ntoni na iyasixelela ukuba uYesu Kristu uzawubuya njani na uzawubuya nini na iyasixelela ne-science iyasixelela kuDaniel into yokuba kuza kwenzeka amaxesha siwanikiwe iRevelation iyasixelela into yokuba after sihambile for 1,000 years sabheka ezulwini iyasixelela uba kuza kwenzeka ntoni na sixelelwa novuko lokuqala novuko lwesibini everything is there is in front of us but yet abanye bethu bazawutshabalala bazibhaqe bekuvuko lwesibini yenzeka njani loo nto leyo sizibhaqe ngoku besinikiwe iscope sokuba jonga this is the way uma uphile ngayo how come you fail umzekelo kaJudas umzekelo uphilayo into yokuba uJudas had everything but yet wachabalala so njengabantu abakhulisa ke nabazawukhulisa abantwana babo
kwijeni yethu silulutsha. uYesu uzasibabala ngezipawusiz ezisithandayo, asibabale ngeefamilies ezisithandayo, sibe nabantwana, and sinikiwe nendlela emasibakhulise ngayo njengamasabatha abantwana bethu, from adventurous unyuka ubheka phezulu. Indlela siyinikiwe into yoba masibakhulise njani abantwana bethu. NeBhayibhile iyasinika indlela uba masibakhulise njani abantwana bethu. But izawukwenzeka into yoba abanye babantwana bethu even though sibakhulise ngendlela, singazenzanga nezinye impazamo ezi bendizibala ndisithi siyakwazi uku-embarrass uYesu in front of abantwana bethu. Abanye bethu bengazenzanga, but abantwana bethu abanye bazawuphuma, because ihlabathi asikwazi uyibaleka loo nto lendalo, liyafundisa as much as basifundisa ngathi. But eyona nto ndifuna uyiveza into yokuba iBhayibhile into endiyiqaphelayo xa ndivala, iBhayibhile isivezela ii-occasions, there are few occasions but zawubamba ezimbini. Few occasions apha iBhayibhile isibonisayo into yokuba ingqeqesho yomntana ibaluleke kangakanani na. Sibabona abantwana okokuqala eBhabheli, uShadrach, uMeshach noAbednego, including uDaniel. Xa kusithwa phaya mabagobe kwisitaki besithi abasoze bagobe, because imfundiso yabo ithi andikwazi ukuworshipha anything else ngaphandle kuThixo. Sibabona phaya abantwana into yoba amaHebhere ebebakhulisa abantwana abahlohla into efanelekileyo ukuze ingaphumi. Sebekwizwe lotshaba abantwana bamaHebhere bebengayikhonzi enye into, bebekhonza uThixo yedwa. I so wish into yoba abantwana bethu nathi singabanika loo nto leyo ukuze bazokwazi into yokuba athi umntana noba uzibhaqe kwa-Ace aqonde into yoba no mana ayiyo indlela endikhuliswe ngayo ekhaya. Athi noba setshabalala athi andikhuliswanga ngolu hlobo ekhaya. Esesibini story sesentombazana, le ntombazana ithinjiwe. Ekuthinjweni kwayo ithathwe izofakwa kule ndlu yale ndoda yayikhomanda yenantsika yomkhosi. Libele igama layo mani, uHamani, uNahamani wayeneqhenqa. So uthinjwa lo mntana lona azobekwa apha kule ndlu. Ufika lo ndoda lena ineqhenqa. Ukufika kwayo ineqhenqa lo mntana abe nosizi ngalo mntu into yokuba indlela agula ngayo, because iqhenqa yayisesona sifo sasicekiswa ngabantu. Azothi lo mntana lona kumfazi kaNahamani, ukuba umaster ebeselizweni lam bendizamsa kumprofethi onokwazi umnceda kwesi sigulo naso, and umprofethi bezamnceda. It shows into yokuba even though lo mntana ekwizwe lotshaba esuswe, because kuthiwa babulala abazali bakhe aba bantu lamajoni ngokukayo invade apha kuSirayeli, even though ebekuloo ntlungu lo mntana lowo, but besenayo inhliziyo yokuba lo mntu lona angancedakala xa enobheka kwelakuthi. So uba singana abantwana banjalo, sikhulisa abantwana bethu abafana nabantwana bamaHebhere, abantwana bethu bangathi ngoba bayalala ubuthongo bokufa babe bekufutshane namadila kaYesu. I wish into yokuba kuzo zonke ezi mfundiso sizifundiswayo nentshumayelo ezizawa kuthi, sibe ngamaKrestu akwaziyo umrepresenta uThixo kwindawo esikuzo nasemisebenzini. Because bathi abantwana naxa bedlala abantwana
kwiingingqi zethu. Athi omnye ndizaba ngutata uSibani, athi omnye ndizaba ngumama uSibani, athi omnye ndizaba ngutata uPoyoyo, athi omnye ndizaba ngumama uPoyoyo, athi omnye hayi mna ndizaba ngubhuti Mzomhle, athi omnye hayi wena uzaba ngutata uNondwanyana, hayi ndifuna uba ngutata uNondwanyana because uyaziwa apha e-eriyeni into yoba utata uNondwanyana uziphethe njani. But xa bepika abantu abafuna uba nabo, abafuna uba ngemizekelo, bapika aba bantu bayaziyo into yokuba bafuna uba ngabo. WanguThixo nganathi ke sibe yiloo mizekelo nakwiindawo esikuzo nakubantwana bethu, sithi nokuba sibonakalisa okanye sikwindawo apho sirepresent uYesu khona, sibe yile nto uYesu anqwenela uba yiyo, sibe yiyo nathi, ukuze ekugqibeleni nokuba sithe saba siyalala ubuthongo bokufa, silale sikufutshane namadinga akhe, so that xa lithe lakhala ixilongo, because not everyone uzaliva ixilongo, not everyone, ngabantu abalale bekufutshane namadinga abantu abazawukuliva ixilongo kwabakhaba abangcwele, ukuze sonke sibalelwe nanini ngoYesu obuyayo. Amen. Xa sizayivala inkonzo yethu sizawucula unumber 146 sicele uMdala asivalele ngomthandazo. Yeah.
izinto sokwabenga besizingabehlele bethu sokwabesola ukuba ngoba kuyinhlelo yokuzisayela ngokuswa kanjalo bona ukuhlala kwesi sinokufana nangokusola churches sakubona kwasimanje ngoba yakufeza komsebenzi wethu kodwa kwasimanje ngoba konke isibethu kwabumsebenzi wethu base ngeke kusichansi sosinika zona sokumane kusifumana chance okuzenza nabo kuthanda sifuna ukubona kangoko sokuthi asimazulini make use of that asimazulini nini sezawufika asimazulini sibese sisebenzisana nasamathuba osingena umhlaba ufuna ukuze ukungena kwethu nokuqoqa kwethu kosemphakathini wakho asimazulini osikhuthaza lokho asimazulini make use of amathuba osifika usuku lethu sebenzisele ngokusobonile lokubonakala kwakho ngentshumayelo kwesibili ukukhonjwa komphakathi basemazulwini chaza ukuba kuzo zonke indawo basemazulwini befikile lakuzo kodwa kusho ukuthi siyongile kwindawo zomqondo churches khalile ukuthi basemazulwini yabiyo lapho sibalekele churches indawo zonke besifika kuzosika sisingancedakala yayixesha zamukuyisa indawo zonke esikhala kuzo basikhala indawo zonke nanti pada semasa sekarang doa basma namanya doa tinggal sendiri tinggal pada semasa siapa yang mengkaji ini ada itu dekat boleh pada semasa pun doa itu doa spesies posisi delegasi pasal kita boleh pada semasa kami doa posisi the precious way punya solusi dramatic talents the man is really some of these amazing and also some precious as well the movie the stuff from the solution punya solusi and also was the human life bagi